Já, verið hjartalega velkomin í þennan þátt að Lykkjufallinu. Ég ætla kannski að byrja að segja að Tinna, hún þarf aðeins að svona stíga til hliðar af því hún er að klára skólan. Hún er sérst í 100% vinnu og 100% skóla. Þannig að næstu þættir verða svolítið svona ég að fá góða gesti í viðtal og mér langar bara að segja ef það er ykkur að hlusta og langar að koma og hefur eitthvað að segja, jafnvel bara eitthvað prjónaspjall, endilega sendið okkur skilaboð. En í dag þá er ég hérna með enga aðra en Sunnu Maríu. Fyrir þá sem ekki vita, þá er Sunna María að gefa út ótrúlega flottar prjónaauðskriftir og bara svona alls konar. Þú ert að gera, bara, þú veist, allt frá því að vera bara sjúklega flotta peysur, yfir bara svona auka hluti, þú veist, vettlinga, kraga, bara á fullorðna og börn, ótrúlega flottar auðskriftir. Og ég man þú varst held í svona eina fyrstu hönnunum sem ég sá þegar ég byrjaði bara að opna prjónagrammið mitt, sem ég var bara svona, vá, það eru bara venjulegar konur að gera svona. Ekki bara Ístex. Ég fer eiginlega bara hjá mér hérna. Takk fyrir falleg orð, segjum bara. Bara, mér finnst þetta ótrúlega flott sem þú ert að gera. Takk fyrir það. Ég er sjúklega spennt að fá að taka hana þátt upp með þér og takk fyrir að gefa þér tíma til að koma og velkomin í þáttin. Já, takk fyrir. Takk fyrir að bjóða mér. Já, bara virkilega gaman. Af því að mér finnst, ég hef kannski erfitt að hugsa um það sjálf, eða sjálfa mig, en mér finnst svo mikilvægt og ómetanlegar þær sem er að gera, í rauninni það sem við erum að gera, að gefa út uppskriftir á íslensku. Já, ég er alveg sammála. Það var alveg þörf fyrir það, og það er það alveg ennþá, það er pláss fyrir alla. Nefnilega. Bara ótrúlega gaman að hafa mikla flóru í því. Já. Það er það. Og það er engin eins. Nei, nefnilega ekki. Það er mjög ólíkar, sko. Já, mjög. Og líka, sko, þó kannski, ég meina, svona laskarma peysa getur verið svipuð, kannski margir með svipa, en svo er líka allir með sinn stíl. Algjörlega. Og það er, ég er náttúrulega bara í lopapeysun, þannig ég hef ekki verið að kaupa, því ég þori ekki að, ég er svona hrætt við, eins og þú ert ekki, hvað heitir hann að tildra peysa þín? Já. Ég sé hana bara, ég myndi aldrei þora, en mér langar, en ég sé fyrir mér að þetta sé svo flókið, en ég hef ekki lagt þetta er nefnilega ekki flókið, þetta er bara svona setning fyrir setningu, lína fyrir línu og þá, þú veist, þetta, já. Alveg eins og svona munsturprjón, þá er þetta bara alltaf sama munstrið, eða ekki? Jú, ég meina þú ert með munsturprjón, skilur, svona tvíbanda og fylgir þeirri mynd eða því sem er, nema þú ert bara að gera slá upp á og tvær saman, brugðið, slétt. Það er eiginlega einu munurinn, sko. Já, einmitt. Já, þetta er, en er þetta ekki bara svolítið eins og, ég meina áður en að þú byrjar að gefa út uppskriftir, fannst þér það kannski ekki líka vera kannski svipað? Finnast að vera eitthvað flókið? Já. Jú, alveg klálega. Þetta er svolítið bara svona allt, held ég. Ég held að maður þurfi bara að prófa. Já. Og svo getur maður miklu meira heldur en maður heldur, sko. Alltaf. Það er alveg þannig. Og það er svo gaman við prjónið að þegar maður fer af stað og byrjar að gera eitthvað svona, þá verðum að svona, byggir maður líka bara upp sjálfstöðs, bara ég get þetta og bara ég gerði þetta. Algjörlega, en svo er maður líka bara alltaf að læra. Það er bara það, þú veist, ég er alveg bara, ég kann svo langt frá því að ég kunni allt í prjóni, sko, bara mjög langt frá því að ég er alltaf að læra eitthvað nýtt. Einmitt. Sem er ótrúlega gaman. Það verður svona opið, já. Þetta er ekki endanleg kunnátta, svo ég maður alltaf að prófa eitthvað sem maður veit ekki hvort að aðrir gera það ekki, en maður bara prófa eitthvað nýtt, sko. Og svo margar aðferðir, það eru til bara eitthvað 17 aðferðir að fella af. Nei. Já, fella af, eða fytja upp. Já, það er bara endalaust, sko. Nákvæmlega. En ég var kannski bara að byrja á, fyrir þá sem ekki vita, þetta var kannski stutt kynning hjá mér, þannig að já, kannski byrjum bara á, ef þú segir okkur, hver er Sunna María? Já, það er flókin spurning. Nei, ég lít alltaf á sjálfa mig sem bara vestfirðing, eða þú veist, ég er bara vestfirðingur sem hvernig maður útskýra. Sem býr fyrir norðan? Já, sem býr fyrir norðan, ótrúlega skrítið, en það er samt þannig. Með manninu mínum og 3 bönnum og það er alltaf brjála að gera heima í okkur, alltaf líf og fjör, skulum segja. Já.
í dag vinn ég við að skrifa uppskriftir og svo er ég í pólitíkinni, þannig að það er að koma kosningar og svona, þannig að það fyrir alltaf fullt þar núna. Ok. Þannig að, já. Nú að gera. Já, þetta tvennt ásamt bara ótrúlega vel saman þegar maður getur stjórnað tímanum í prjóninu og minka það að aukið eftir bara, já, bæði heimilislífinu og vinnunni og öllu, sko. Þannig að það er svona sem ég gerir mest af þessu dagana. Ok. Og þú varst að segja mér aður við byrjum að taka upp að þú ert með 3 börn á 18 mánuði. Já. Það finnst mér magnað og að hafa tíma í þetta. Það er pínuklikað, en bönnin bara kom ekki eftir pöntunum, þannig að það var pínu þannig, þannig að, já. Maður vinnur bara í kringum það. Já, og þú veist, maður var samt, ég var alveg ótrúlega mikið að prjóna þegar þau voru lítil, maður einhvern veginn var ekki að fara að þrífa og eitthvað þegar þau voru sofandi því að, já, maður hafði bara ekki orku, þannig að þá settist maður niður og fór aðeins að prjóna og eitthvað. Einmitt. Og hvernig byrjar þú að skrifa uppskriftir? Ég veit ekki alveg hvernig það svona svaraði. Sko málið er að ég er búin að prjóna síðan ég var barn. Eiginlega bara, ég held ég að tekið pásu þegar ég var svona 16 til 25 kannski eða eitthvað. Já. Þá einhvern veginn bara var þetta ekki það sem ég var að hugsa um. Nei. En sko þú veist, ég hef aldrei farið eftir uppskriftum. Það er eiginlega bara rauð þráðurinn í gegnum allt mitt prjóna. Þegar ég var lítil þá var ég að prjóna hundin minn. Húur og alls konar eitthvað, þú veist, og dúkkurnar mínar eða sauma eða eitthvað, sko, þú veist. Þannig að, en ég bara hef aldrei farið eftir uppskriftum og ef ég hef, eða þú veist, ekki aldrei, en ekki alltaf, skulle ég segja, ef ég hef farið eftir uppskriftum þá bara hef ég bara þurft að breyta öllu. Já, mig. Gera það svona þig. Já, nei, minnst þetta ekki sniðt. Ég breyti þessu nú eitthvað og gera þetta svona og svona og svona. Þannig að kannski það er eitthvað sem leiðir maður nýja að fara svo að gera sína eigin uppskriftir eins og maður vill hafa þess. Já. Já, það er ekki. En fannst þér þá ekki erfitt að ég tengi í nefnilega þarna líka. Ég nota bara munsturbekkin og svo ger ég bara, mæli ég bara til og gerir bara eins og ég vil. Þannig að ég hef ekki farið eftir uppskrift. Hvernig fannst þér að setjast niður og skrifa sjálf allt inn í fyrstu uppskriftina þína? Sko, ég held ég hafi raunverulega bara byrjað á því að skrifa það sem ég var að gera skref fyrir skref. Það var eiginlega bara þannig. Ég náttúrulega, áður en ég fór að skrifa uppskrifti þá var ég að pröfuprjóna, ákvað að fara að pröfuprjóna þá ég kynni ekki að færi bara aldrei eftir uppskriftum, en ég veit ekki akkur, mér lákaði bara eitthvað að prófa. Já. Þannig ég var búin að vera að pröfuprjóna örgulega í svona 2 ár örgulega, eitthvað svo leys. Ok. Já, og þá einhvern veginn bara, og því ég hef alltaf haft einhverja rosalega skapandi þörf, það er bara, ég bara hausinn á mér er alltaf á fulli. Get ekki slakað, ég kann ekki að slökka á heilanum, sko. Þetta er eins og maður minn segir stundum að þú veist, þetta er stærsta líffærið og þú þarft að hvíla á stundum og ég bara, ég skil ekki, hausinn á mér skilur það ekki, sko. Þannig að hann er alltaf á fulli. Þannig að, já, þá bara einhvern veginn langaði mig að fara að prófa, ég veit ekki, og svo bara, auðvitað eru fyrstu uppskriftina, maður sé ekki kannski bestar, en svo þróast það bara. Já. Þróast bara. Mér finnst það líka svo að það er ótrúlega svona skeri að byrja og fyrsta uppskriftin er alveg bara svona líka hvernig fólk er að fara að taka því, þú veist, er fólki að fara að líka þetta, já, ég veit ekki. En sem betur fer byrjaður því þú ert að gera virkilega fallega hluti. Æ, takk fyrir það. Maður verður alveg pínu feiminn með þetta allt saman og maður verður ótrúlega, stundum verður bara hissa, í alvörinu finnst það eitthvað flott? Já. Bara, já, ok, frábært, en gaman. Það er alveg þannig. Já, þetta er ótrúlega gaman. Já, þetta er nefnilega svo gaman. Mér finnst þetta svo gefandi. Og finnst þér ekki líka gaman að sjá þegar svona fólk out in the wild, í bónus eða eitthvað? Ógeðslega gaman. Ég spotta þetta alltaf, þú veist að maður sé þetta eitthvað, já, og bara, jú, mér finnst það geggja, sko. Maður kemur inn á leikskólan hjá börnunum sem eða skólan og það eru börn í peysum frá mér og svona, Já. Þetta er svona, þetta iljari aðeins í hjartað, sko, það er alveg þannig. Alveg sagalega, ég gerir það, sko. Já. Og líka, mér er svo gaman að sjá líka þegar fólk er einmitt eins og þú veist að tala um að breyta og gera kannski aðeins í sínu útfærslu, þú veist þá svona, heyrðu, já, það er gaman þegar fólk getur tekið eitthvað sem að setur út og gert það líka í sínu. Akkurat. Mér finnst það ótrúlega gaman. Það er nefnilega mjög skemmtilegt. En hvernig þú talar um svona fyrstu uppskriftirnar
eru kannski aldrei fullkomnar. Mhm. Hvernig hefur þetta svona þróast hjá þér? Og hvenær byrjaðu? Gafst út fyrstu uppskriftina? Ég veit að hún kom út í september 21. Þannig að alveg komin að vera 5 ári í haust. Og svo að því að þegar þú varst múin að beða mig um að koma, þá fór ég eitthvað að pæla, hvað er eiginlega múin að gefa út margar uppskriftir, fór inn í eitthvað á Shopify, fór að telja, sko. Og ég taldi held í 125 uppskriftir fyrir utan, sko, öll settin og allt svoleiðis, þú veist, þetta er bara, hver uppskrift er bara 125, held ég. Já. Og svo er ég með alveg slatt á dönsku og ensku, þannig að þetta eru held ég 170 uppskriftir í sölu á síðunni, sko. Vá. Já, þú ert með á dönsku? Já, eitthvað smá, eða þú veist, ég held sem við komum með 10 eða 12 eða eitthvað. Ok. Þannig að, já. Það er komin ágætt slagaðir. Já, það er alveg komið ágætt. Og ég er alltaf bara eitthvað, já, það er alltaf einhverja peysur eða eitthvað í pröfupröfunni. Það er aldrei dauður tími. Nei, einmitt. Það er alveg, ég get ekki stjórna mér, ég get ekki stoppað mig. Nei, einmitt. Ég meina við náttúrum bara góðst að því. Þessi kom út meira framstæð. Vonandi. Nei, mér finnst líka, sko, þú veist, ég til dæmis bara að gera lopapeysur. Þannig að fyrir, þú veist, þetta er alltaf bara eins í rauninni. Já. En þú ert að gera svo ótrúlega mismunandi og ólíka hluti. Mitt. Þannig að ég hugsa oft bara svona, hvernig, þetta er svo svakalega mingil vinna. Alltaf að byrja uppskriftina frá grunni. Já, en ég er rosalega, ef maður skoðar uppskriftirnar fyrir að skoða eitthvað svona nálægt, þá er ég rosalega hrifin af 5 mm prjónum, greinilega. Já. Við finnst það bara eitthvað, það er hinn fullkomna þykkt á peysu, þó ég fari nú auðvitað alveg upp og niður, en mjög margar fullorðinspeysur eru í 5 mm. Já. Og þá getur maður nú svolítið unnið sig út frá þeim uppskriftum sem maður á, þannig að maður er ekki að finna upp hjólið með fjölda lykkja í hálsmáli eða eitthvað, sko, nema maður vilja hafa það aðeins víðar eða aðeins þrengra eða eitthvað. Já. Þannig að þú veist, allt sem maður er búin að skrifa hjálpar manni í næstu uppskrift, finnst mér, það er alveg þannig. Og eins og bara, þú veist, stærðir í barnauppskriftum, þetta er alltaf mjög sveipað. Þannig að ég fljóta að reikna það út, þó ég sem öðru sér prjónastærðið eða eitthvað, þá er ég yfirleitt með sömu stærðir, yfirvítir. Einmitt. Já, einmitt, það er alveg rétt, maður getur byggt á, nota svolítið starffræðina. Já, það er svolítið svolítið, sko. Þannig að það er ekki svo rosalega vinna. Já, í byrjun er það alveg bara þá, maður er bara prófa. Einmitt. Og líka þá fer maður að skoða stærðir hjá öðrum, skilur, þú veist, þegar maður skoðar bara ef maður fer inn og síður hjá öðrum prjóna, þeir sem er að prjóna bara út í heimi og allstaðar og skoða hvað eru stærðirnar, skilur. Þú getur alltaf séð sentimetramáli og þá getur maður svona að hugsa, ok, vil ég hafa þetta víðara eða þrengra eða eitthvað, þú veist, eða er í ruglinu með stærðir á þessu eða eitthvað. Þannig að, þú veist, maður getur alltaf að nota það, sko. Já, nákvæmlega. Ég fór einmitt á Ravelry og opna varna með 27 tabs að skoða. Já, þetta er alveg þannig, sko. Já, þú veist, af því maður vil ekki vera eitthvað með eitthvað fáralega stærðir, sko, bara, já, hvað er þetta eiginlega? Nei, einmitt. En svo er líka svo mismundi eftir hvernig sniðið er. Já, algjörlega. Ertu með vítt eða slimfit og þá er það breytastæðir og... Já, algjörlega, ég meina að þú vilt hafa 20 cm í yfirvítt en þú vilt hafa peysurnar í, þú veist, 1.000.000 stærðum, þá er kannski það er með gríðarlega margar stærðir, sko. Nákvæmlega. Þetta er nefnilega, ég man svo vel í grunnskóla og hugsa ég bara, starffræði, þú veist, að maður læra þetta, ég er ekki að nota þetta. Aldrei hefði ég getað undirbúið myndir hversu mikla starffræði ég myndi þurfa að nota. Algjörlega sammála, það er ekki mín sterkasta hlið, bara mjög langt frá því. Ég var ekki þar, ég var á tungumálabraut. Já, ég var á félagsfræðibraut. Já, akkurat. Byrjar þú sjálf, þegar þú byrjaðir, reiknaður allt sjálf í fyrstu uppskriftunum? Já, bara alveg frá atrilega. Bara... Ég skrifaði bara eina stærð og skrifaði uppskriftun upp og svo borgaði ég svona tech editor, ég veit ekki hvað það heitir á íslensku, en ég sé þetta á Instagram. Það er svona dúslega sniðut, með maður að byrja. Já, hún reiknaði bara fyrir mig, ég sagði henni að ég vilja vera með svona margar stærðir og hún reiknaði það fyrir mig, hún gerði alveg fyrstu 8 uppskriftirnar mínar. Já, ok. Svo gæti ég svona lært og séð hvað hún var að gera. Já, ég bara sett snið með blað og penna og reikni vel og bara reikna og pæla og svo náttúrulega, þú veist, ég var ótrúlega heppin, það var alveg ótrúlega margar sem að vildu pröfuprjóna fyrir mann alveg leið og þú veist, ég með sömu pröfuprjónara alveg frá byrjun þú veist, mjög margar sem hafa bara fyllt mér alveg frá byrjun og bara grípa hverju einustu uppskrift sem maður býður, þú veist. Þannig að það er alveg ótrúlega gaman að, þú veist, já, það er yfirleitt aldrei vandamál að fá pröfuprjónara.
Nei, það náttúrulega líka bara ómetanlegt Já, það að vera með það þar. er alveg svo leið, sko. Maður getur þetta ekki án þeirra, sko. Bara aldrei, sko. Nei. Og það alveg, maður alveg stundum, ég vildi óska þess að geti borgað þeim fyrir vinnuna eða gert eitthvað, sko. En að því að þetta náttúrulega samt svo lítið, þú veist, já, ég ekki með risa sölu, sko. Það ekki þannig. Nei, líka minna þegar hver uppskrift kostar í kringum 1000 krónur. Já, þú þarfst að selja hansi margar til þess að fá mikið út af því, sko. Og það maður ætla að geta borgað pröfuprjónunum þegar uppskriftin kostar 1000 krónur. Ég nefnilega átti rosalega erfitt með þetta fyrst. Já. Og ég vissi ekki einu sinni hvernig þetta virkaði og ég vissi ekki að það væri ekki verið að borga. Nei, einmitt. Og bara hver til ég verið að vinna fyrir bara ekkert. Einmitt. En svo, þú veist, eins og í mínu tilfelli, þá var ég sjálf búin að vera pröfuprjóna og það er ótrúlega gaman að því, þú veist, ég býð til svona hóp á Instagram eða eitthvað, þú veist, það sem þær eru allar inn í, þannig að þær geta bæði hjálpa okkur annari og komið með punkta og alls konar og þá, þú veist, það verður alveg oft bara skemmtileg stemming og, þú veist, skemmtilegt spjall og eitthvað, þannig að... Einmitt, og það er svona að verða vinkonur, og það er svo gaman þegar maður sér svona, bara heið þú eftir og... Já, það er svo ótrúlega skemmtilegt samfélag. Einmitt, það er nefnilega, einmitt, eitthvað sem ég var ekki búin að búa mundir þegar ég byrjaði á þessu. Og samfélagið er einhvern veginn og maður getur lært af líka öðrum. Algjörlega, það er alveg þannig. Hvaðan færð þú svona þinn innblástur af svona uppskriftum með? Allstaðar. Allstaðar, já. Það er alveg bara það. Þú veist, það getur verið lita innblástur eða, þú veist, bara hvar sem er, allt sem að allur fatnaður, flíkur, teppi, allstaðar sem maður sér bara í kringu þessu allstaðar. Ég bara, já, þetta er útrúlega flott. Ég geti gert eitthvað svona úr eitthvað svona með þessu þarna og eitthvað. Svo bara horfa á náttúruna og maður sér einhverja litasamsendingu og maður bara, þetta getur verið geggjað. Það ég er alveg bara út allt, sko. Já. Þetta er hausinn á mér, það stoppar ekki, sko. Nei. Hann fer aldrei í hvíld, ekki eins og nóttunni, þá dreymir alveg ótrúlega mikið, þú veist, ég er alveg bara... Hefur lendið að dreyma ykkur uppskrift? Nei, held ekki, sko. Nei. Held ekki. Það var samt ótrúlega góð hugmynd, sko. Ef maður getur bara dreymt eitthvað, vakna bara, þetta var ekki. Ég er bara lent í einu sinni. Í alvörunni. Og ég vaknaði og ég teiknaði það í hérna á Instagram og sendi sjálfur með myndina. Bóka ég er ekki það að gera hana. Þú verður að gera hana, það er auðvitað geggja, þetta er svona einhver hugljómun, sko. Já, mér finnst það ógeðslega fyndið, sko. En það er svo oft magnað einhvern veginn hvaðan innblásturinn kemur. Já, hann er bara allstaðar, þú veist, ég er alveg bara, þú veist, ég stendur að elda og þá allt í einu bara fæ geggjaða hugmynd af einhverju peysu og ég bara, ég var eiginlega að byrja, ég þarf eiginlega, þú veist, ég verð að prófa þetta, eða þú veist, eitthvað munstur sem ég sé allt í einu fyrir mig, ég verð að gera pröfu, ég verð að sjá hvort þetta virkar, þú veist, bara allstaðar, eða ég ligg og er að fara að sofa, þá er hausinn á fulli, af því hann er ekkert að hvíla sig. Nei. Þannig að, þetta er bara út allt, sko. Mér finnst líka svo gaman að fylgja þér á Instagram, að því þú ert oft, sýnir manni svona inn í ferlið og sýnir manni svona, ég var að pröfa þessa, þú veist, ég veit ekki alveg hvernig ég er að pæla, þú veist, hvernig finnst þig, og svona, mér finnst það svo ótrúlega skemmtilegt að maður fær smá svona innsýn inn í fyrirlinn í rauninni, hvernig þetta gerist. Það er náttúrulega bara því að þetta er einsmannsverk og maður er stundum bara, þú veist, maður þarf í alvegni bara einhverja svona spiglun eða eitthvað. Já. Og þá einmitt, þú veist, stundum bara setja eitthvað inn á Instagram, er ég bara í ruglunu? Er þetta eitthvað? Er þetta ekki? Já. Og maður fær alveg ótrúlega mikið feedback. Þetta er ekki margir að fara að segja, nei, þetta er ömurlegt, þá myndir þú enginn segja það eitthvað neginn. En þú veist, þá kannski ef þú er ekki margir að svara þér eitthvað, þá bara svona, ok, þetta er kannski ekki alveg, þetta er kannski ekki alveg málið. Nei. En það er ótrúlega gaman og maður bara dettur þá inn í eitthvað svona spjall og skemmtilegt, þú veist, inn á Instagram. Það er alveg ótrúlega gaman þegar fólk er að senda manni skilaboð og það er alveg rosalega mikið, sko, á köflum. Og mér finnst það alveg ótrúlega gaman. Tala það sem manni finnst skemmtilegast. Já, það er svo gaman. Maður getur alltaf endalaust og líka þegar það er eitthvað sem nennir að tala það sama. Nákvæmlega. Maðurinn kannski nennir ekki hlusta. Ekki svo mikið, hann er samt alveg ótrúlega þolumóður. Það er alveg. En krakkarnir, hafa þau sýnt þessu eitthvað á það? Já, það er alveg, ég skal viðkenna það, ég er ekki nú duglega að gefa mig tíma í að kenna að prjóna, við höfum samt alveg prófað það, sko. Já. Sonur minn var í starffræði í síðustu viku og það var svona eitthvað sem maður átti að reikna út og þá átti hann að teikna inn í einhverja kassa, sko, þegar hann var að reikna það út, sko. Svo það voru 4 kassar í eitthvað svona, þú veist, plus og mínus dæmi og þá átti hann að teikna fjöldana kössum sem að koma út af því. Og hann var bara, þetta er bara prjónauppskrift.
mamma, ég gerði prjónauppskrift í skólanum og ég bara, Í alvöru? Já, og ég sýndi kennaranum mínum og sagði þetta er bara prjónauppskrift af því að þetta leit út eins og svona tvíbandamunstur og eitthvað, hann bara sér þetta, getur þú prjónað eitthvað úr þessu? Og ég er eiginlega bara þannig, ég verði eiginlega að prjóna húi með þessum munstur eitthvað fyrir hann sko, þú veist, að því hann er alveg, svo bara endaði á því að daginn eftir þá settist hann bara niður með hvítt blað og reglustöku og bjóð til svona rúðustyrkar blað og var bara að teikna munstur, ég bara, ert að djóka? Í alvörunni, váka það gaman. Ég bara, já, og svo setti ég eitthvað myndaði sinna á Instagram og það voru alveg fleiri, það voru alveg nokkur skilabóð, ég skal prjóna fyrir hann. Ég bara, já, ok, gegga. Og ég mista þessu, váka þetta er skemmtilegt. Já, það er svo gaman að það sýnir svo áhuga, að þú veist, þeim finnst þetta alveg spennandi, sko, og þau nota allt sem ég prjóna fyrir, allt. Já, þau var aldrei kvartað yfir einu og þau eru öll í alltaf. Ég er mjög heppin með það. Já. Það er ekki öll börn svo lög, sko. Nei. Þau eru auðvitað mjög misviðkvæm, en mín eru bara, þú veist, þau elska þegar þau fá nýja peysu eða húu eða vettlinga, þau eru alveg bara, og ég vona að það endist. Já. Gæti fara að breytast. Já. Ég höfður alltaf til í að vera fyrirsætu líka. Alltaf. Það gæti svona kannski breyst þegar eldast. Já. Það er svona kannski ekki alltaf gaman að fá að vera fyrir þetta, en þau eru samt alveg ótrúlega bara, já, allt í lagi þá, ok. Það er alveg magna. Þannig að þau eru búin að vera fyrirsættur í öllu, alveg frá byrjun. Já, það gerir svo mikið að fá okkur í peysuna. Það breytir öllu, þú veist, peysa liggjandi á borðið er ekkit rosalega spennandi, en auðvitað nota maður það mjög oft, sko. Já. En það breytir öllu að sjá okkur í flíkinni. Einmitt. Það er alveg þannig. Þetta er nefnilega, þegar maður er markastjóri, maður er ljósmyndari, maður er sölumæður og maður er einhvern veginn í öllu. Algjörlega. Þetta er alveg. Ég er nefnilega ekki rosalega góð í ljósmyndur, en ég þarf svolítið eitthvað að fara að taka það einhverjum fastari tökum. Ég er alveg bara, þú veist, það er ekki margir póstarinn á Instagraminu mínu, þú veist, ég er bara einhvern veginn, já, það er bara svo langt frá þess að allar uppskriftina mínar þar inni, að því bara eitthvað, ég gerði ekkert tjóðan seinna. Já, ég tengi alveg við það, maður er kannski smá svona feimin ef maður finnst myndirnar ekki nógu góðar. Nei, einmitt, það er alveg pínu þannig. Það er svo margir inn á Instagram sem er svo ótrúlega færir í að gera alveg ótrúlega flott. Já. Og þá verður maður bara svona, já, ég seti þetta bara í uppskriftina og eitthvað, ég veit ekki. En mér finnst myndirnar innan á heimasíðunum mjög fallegar. Æ, takk fyrir það. Þannig að þetta er svona. Mér finnst ég mjög óprofessional í því samt. Ég finnst þið það? Þú veist, maður er bara alltaf með þessi við einhvern annan. Það er bara þannig. Nefnilega, ég fór hann heima síðan, ég bara, mér finnst hún mjög pro-looking, sko. Í alvöru? Já. Mér finnst hún alveg út allt. Hún er bara þín, maður er einhvern veginn, ég mitt átti rosalega erfitt með þetta fyrst. Maður var að sjá maður að fylgja mitt önnusík, allt sem hún setur fram. Hún var einmitt að setja rennilega á síðan daginn, ég hugsaði, mér lið bara eins og ég var að horfa á. Það hefði bara verið eins og eitthvað atriðu úr bíómynd, þetta var svo vel tekið. Hún setur allt svo vel og fallega fram, það er allt, þú veist, ég hugsa alltaf þegar ég horfa á þetta, þetta er fullkomin. Já, það er kannski krakkarnir að mylja sér eins og borðu og maður alveg, þetta er fallega. Það er alveg þannig. En svo einhvern veginn hugsaði ég bara svona, eitthvað staðar verður maður að byrja, maður er að byrja að pröfa sér áfram. Já, og ég meina það sem þú sér á Instagram er svona brot af raunveruleikarum, skilur. Já. Brotabrot, þú veist. Einmitt. Þú stillir einhverju upp og tekur myndaði og það er allt bara, þú veist, það eru eldar á bakviði, skilur. Það er alveg þannig. Maður bara svona, tek hljóðið af þessu. Já. En svo er það líka bara mjög gaman að sjá, en það er kannski mjög erfitt að deila því. Já, ég deili alveg samt ótrúlega miklu stundum, sko. Já. Veist, en, já. Man finnst alltaf gaman að sjá það, sko. Já, það er alltaf gaman að heyra það. Það er svona, já. Það er áhugavert. Já, það er það nefnilega og líka sko að maður hugsar oft ég veit ekki, ég sá alltaf fyrir mér bara, ég vissi bara Ístex tinnu, en svo er mér svo ótrúlega gaman að sjá að það eru bara venjulegar konur eins og ég og þú sem erum að gera þetta og það gaf mér svo mikið svona bara, það er að gera þetta, þá get ég líka alveg gert það. Það er allir sem hafa áhuga og vilja og þetta þarf að fá hugmyndir. En ef þú ert með hugmyndir og eitthvað, þá getur þetta. Það er bara 100%. Það er bara þóra, það er erfiðast að skrifið. Já, auðvitað, og það er erfitt að kasta sér út í eitthvað. Þú veist, ég var reyndar, eins og þegar ég gaf út mínar uppskriftir, þá vorum við byrjaðar á prjónum saman.
þannig að maður komið með smá svona, hvað ég segi, þú veist, það er auðvitað smá auglýsing að vera þar inni, skilur, það er 10.000 fylgjendur þar, þannig að þegar þú ert að sína frá ykkur, að segja frá ykkur þar, þá kemst það kannski alveg svolítið í mikla dreifingu, það er ósælvægt, er það þannig. Já. Þannig að þú veist, þegar ég var að byrja að sína ykkur uppskriftir frá mér, þá var ég ekki alveg að byrja á nulli, skilur, maður síndi eitthvað þar. Þannig að, en ég get alveg ímyndað mér að þú byrjar alveg á nulli, það er alveg erfitt að koma sér áfram bara strax, tekur það smá tíma, sko. Einmitt. Það er samt með samfélagsmiðlum, ég menn er ekki prjónu saman ofta að fá gesti? Jú, algjörlega, jú, þú getur einmitt verið gestur og við erum mjög duglegar að fá gesti eða eitthvað, sko. Já, ég hef tekið einmitt eftir því. Og sem er ótrúlega gaman að því það bara meiri breidd og sjá hvað allir er að gera. Nákvæmlega, mér finnst það svo gaman einmitt að sjá hvað svona mismunandi og einmitt að ef það er eitthvað núti sem langar að pröfa að bara senda það og spurja. Einmitt. Er það ekki alltaf? Jú, ég meina maður er alveg fengið svo laus og það er bara gaman, sko. Já. Ég meina, það versta sem gerist þegar maður fer nei. Já, einmitt, það er það allra versta. Það er það allra versta. En ég held að það myndi ekki segja nei. Nei, nákvæmlega. Það ekki eitthvað. Nákvæmlega. Og líka er ekki hana íslenski prjónar og það er alls konar svona vettvangar. Já, það er alls konar hópar sem eru bara með talsvert fylgi, sko. Já, þannig að þú veist, þá sjá bara mjög margir það sem þú ert að sýna. Einmitt. Og ég held að prjónasamfélagin sko, ég var rosalega hrædd með þetta að byrja. Af því ég vissi ekki bara eitthvað reglur í þessu, hvernig virkar þetta, má ég bara gera þetta, hvernig, en maður fekk bara frábæra viðtökur. Þetta er yfirleitt alltaf jákvætt, sko. Einmitt. Ég bara, veist, ég veit ekki, kannski við verið eitthvað heppin, en mér finnst ég bara alltaf fá jákvætt viðmóti í öllu allstaðar og ég fæ aldrei, ég einu sinni fengi tölvupóst síðan ég byrjaði með einhverju smá svona sem átti greina pirring, en ekki beinlínis svona eitthvað, en ég held í alveg einu sinni. Já. Þú veist, mér finnst ég einhvern veginn aldrei fá eitthvað svo leið, sko. Þannig að ég segi bara alltaf að byrja því að þetta er bara ótrúlega gaman, sko. Þetta er svo gaman og gefandi. Já. Sko, mér hefur alltaf fundist einmitt þú líka taka svona, hvað maður segja, kannski erfiður umræður á ótrúlega svona, hvað maður segja, ekki jákvæðan og skemmtilegan, eða þú veist, að samt á svona góðan hátt. Eins og til dæmis þegar þú lendir í að það var einhver verslun sem var að gefa uppskrift frá þér, það ekki? Jú. En það samt að það var greinilega bara eitthvað miskilningur, starfsmaðurinn vissi ekki betur. Já, það var bara eitthvað svo leið, sko. Það var ótrúlega leiðilegt, þannig að ég get ekki ímyndið mér að hafa fengið þessar fréttir. Nei, það var ótrúlega skrítið að þegar ég fekk bara skilabóð frá einhverju á Instagram sem ég veit ekki eins og þú veist, vissi ekkert hver var, að því hún vildi bara segja mér að það væri verið að deila uppskriftinu minni í hópi, stórum hópi sem tengist kirkju í Reykjavík, þetta er ótrúlega fyndin saga, sko. Það sem var bara eitthvað svona prjónaklúbur kirkjunar og það var bara, þú veist, já, það, og uppskriftin er líka það er búið fjölfaldan og hún er á skrifborðinu svo þarna inn í svona kirkju. Þetta var alveg fárlegt, ég sagði bara, hvað? Ég skil ekki, hvað er gerast? Þannig að þá einhvern veginn kom, þú veist, þá gæti ég komist að hvaðan þetta kom sérst bara úr, þær vissi ekki betur þannig í þessari kirkju. Þær voru ekkert að gera þetta af einhverjum illum hug, alls ekki, sko. Og ég náttúrulega bara talaði við þær en þú veist, þeim hafði verið gefin uppskriftin í þessari búð, þannig að þær héldu að þetta væri bara uppskrift sem að... Já, frí uppskrift. Já, eitthvað svo leið, sko. Þannig að þetta var allt mjög skriði. Já, en svakald að lendi í þessu maður. En þá velti maður samt stundum fyrir sér bara, þú veist, hvað er að gerast svona þess að maður veit ekki um. Já. En þú veist, maður veit það ekki neitt, þannig að sem er kannski bara gott. Á einhverju leiti. Já, ég held að það veri rosalega vont að vita ef það er eitthvað meira svona, sko. Já, algjörlega. En mér fannst einmitt þú taka þessu umræðu svona, sko, ég hef alltaf verið hrædd við að taka þátt í þessu umræðu, af því mér finnst ef maður gera það svona á reiðan og svona skömmust í svona skammast einhvern veginn, að þá eru þeir sem að þyrst að taka til sín ekki fara að taka til sín. Nei, ég held ekki, ég held að virki ekki, sko. Já, því ég skil það svo vel þegar fólk verður sárt og reitt, en mér fannst einhvern veginn þegar þú tókst þessu umræði, þá fann maður svo mikla samkennd með þeir og maður hugsaði líka, og hvernig þú setti það fram, þá fannst mér eins og það ætti að opna augun hjá fleirum bara svona, vá, 1000 kall fyrir mig breytir ekki miklu, en þegar það eru kannski búið að gefa 300 afrit af uppskriftinni, þá ert þú búin að missa 300.000 ef uppskriftin á 1000 kall. Já, akkurat. Það er rosalega mikil peningur. Það er það, en ég vil samt trúa því ég reyni að vera jákvæð og trúa á, þú veist, þá finnst mér nú alveg eins og
þú veist, ég held að fólk sé alveg að átta sig. Auðvitað er þetta alveg ennþá í gangi, maður veit það alveg, en ég held samt að það svo margir alltaf að koma til mann, sko, ég myndi aldrei deila uppskrift, ég kaupi mínar, þú veist, það svo margir sem koma til manns bara sérstaklega til að segja manni það. Já. Þannig ég held að þetta sé smám saman að breytast, þetta bara tekur tíma. Já, en að því það er búið að vera mikið svona umræði, þannig ég held að það sé, og bara hver einaðust umræði að mögulega að opna augum fyrir ykkurum. Alveg pottþétt, sko, en svo eru náttúrulega bara einhverju sem langar ekkert að vita það, langar ekki að læra. Nei. Og það er bara eðlilegt líka, það er bara þannig. Já, það er alltaf í sama, þú veist, hvað sem það er bíómyndir eða hvað sem það er alltaf eitthvað, sko. Algjörlega, það er bara málið. Þannig að það er ekki mikið, með svona núna er ég að kynnast meiri prjónavinkonum og vinkonum mín er aðeins byrja að prjóna núna. Já. En þegar ég var yngri þá var enginn að prjóna í kringum mig, þannig ég einhvern veginn heyrði aldrei af þessu, vissi ekkert neitt svona. Og þú veist, maður fekk blöðin lánaði hjá mömmu, þannig að ég vissi heldur ekki. Þú veist, ég vissi þetta ekki heldur þegar ég var unga prjónaskilum, maður var ekkert að pæla í þessu, sko. Þannig að þess vegna er öll svona umræða alltaf að opna augum fyrir einhverjum. Já, það er bara eins og í öllu, þannig að þú veist, maður lifir og lærir, það er bara nákvæmlega. Þannig. Og líka, kannski lærir maður það sérstaklega þegar maður er að fá laun fyrir það. Já. Þá er maður bara eitthvað, ok. Og sér maður meitt bara, já, og líka því að bakvið, ég held að langflestir þetta er bara þú, heimasíðan, allt þetta er bara þú. Þetta er bara ég er í öllum störfum og svo kannski einu uppskrift búin að vera í vinnslu í marga mánuði, sko. Já. Þannig að þetta er alveg, þetta er rosalega vinna. Sko. Þú veist, heldurðu að einhver myndi taka, sækjum svona starf ef þetta verið auglýst af Alfreð og þið hefði ekki áhuga á þessu? Nei, alveg bótið þetta ekki. 100% ekki, sko, ég myndi aldrei vinna þessu vinnu. Launin, léleg og alls konar eitthvað. Bara, óreglulegir klukktíma. Já, alltaf í vinnunni. Nei, aldrei, sko. Nei, þegar maður er að gera það sjálfur fyrir sjálfan sig og maður hefur svona mikla bara ástriðu fyrir þessu, þá er þetta einhvern veginn ekki vinna. Það er það ekki, sko. Það er nefnilega ótrúlega gaman að geta verið í vinnu sem þú veist að gera eitthvað sem þú væri hvað sem er að gera því þið finnst það svo gaman. Nákvæmlega. En svo stundum er þetta samt pressa og þetta er áhugamálið og þú veist og þú bara allt í einu bara verður að klára þetta og ég bara, já ok, ég verð að gera það. Einmitt, já. Og þessi tölvuvinnan, þannig að mann langar náttúrulega velst bara að vera að prjóna. Já, það væri ótrúlega gaman. Ég skal viðurkenna að ég stundum alveg að draga lappirnar það, sko. Já, ég tengi við það, sko. Það er, en finnst þér, ég reyk mig ofta á það, ég er kannski búin að ákveða, ég ætla að gefa uppskriftum á 50-daginn, en það veit það enginn, það er ekki teimi að bíða eftir því. Nei. Og þá er maður búin að búa til ykkur að pressa á sig sem enginn veit. Akkurat. Ertu þarna líka? Þú veist, bara eins og núna ég ætla að klára þessa peysu sem ég var ég var búin að ákveða, ég ætla að vera í peysu á skemmtikvöldinu þannig. Já. Það bara ætla ég að vera í þessari peysu og ég var bara, þú veist, fram að miðnætti á miðvikudaginn eða eitthvað og maður mér bara, þú veist, getur ekki bara klára þetta morgun? Nei, ég þarf að þú hann í kvöld, maður að vera þurr á morgun, þannig ég bara góða nótt, ég sjáast í fyrramáli. Já. Það er alveg þannig, ég er rosalega ákveðið eitthvað svona, ég ætla alltaf að gera miklu meira heldur en ég kemst yfir, sko. Og það er ég alltaf í einhverju bulli með þess að ég er að gera. En náður það svakalega? Já. Sjálfsögðu, ok. Hún er orður. Já, hún er alveg klár til slæðin. Já, við erum að taka þannig þátt upp morgunin fyrir skemmtikvöldið, annars væri virkulega að ræða hvernig það hefði farið. Já, akkurat. Mjög spennt. Mér finnst það bara frábært framtekið okkur, bara virkilega skemmtilegt. Já, þetta verður vonandi ótrúlega gaman. Við erum alveg stór hópur að hjálpa þeim systurum í röndum að græða þetta alls saman, þannig að þetta verður bara fjör. Bara virkilega gaman, sko. Já, en hvað svona, ef þú ættir að hugsa hvað finnst þetta því nú ertu ein í öllum þessu störfum, hvað er svona kannski skemmtilegast versus ekki skemmtilegast við að vera að gefa út uppskriftir? Sko, skemmtilegast er að ég er svo skemmtilega sjálf, nei, tjók. Nei, þú veist, ég hef... Vinna með sjálfur með. Já, einmitt, gæti ekki haft betri samstarfsfélaga, nei, ég hef samt alveg gaman að því að vinna ein, sko, ég verður alveg að segja það. Og mér finnst ótrúlega gott að vera ein, þannig að
auðvitað þarf maður að vera í kringu fólk samt sko, og ég það alveg helling líka en mér finnst það rosalega gott að vera einn þannig að, en ég held að þessi erfiðast þessi, eins og ég var að segja held ég á hann með spiklunina, þú veist, er ég í ruglinu er þetta eitthvað sem ég er að gera er þetta eitthvað sem að er þetta ljótt fattar þú veist, þetta er alveg bara maður er alveg stundur svo leiðis en já, ég held að það sé kannski erfiðast en mér finnst eiginlega ekkert erfitt að vera samt einn. Nei. Mér finnst það bara mjög gaman. Já. Það er alveg þannig. Já, ég tengi mitt alveg mikið við að það er oft gott að fá svona ráð. En mér finnst það líka gott að þú ert þá að fá ráð frá fylgjendunum. Já, ég fæ það alveg og svo auðvitað tala ég náttúrulega bara við, þú veist, já, náttúrulega bara orðið svo mikið af vinkonum í þessu, skilur, senda á þessa, er þetta eitthvað, þú veist, að halda áfram með þetta, er þetta bara bull, þú veist. Og þú veist, og maður fær alveg ráð og svona, það er alveg ómetanlegt af því að svo hugsa maður líka sko, þú veist, að ég hugsa bara, stundum er erfitt að vera ein af því að manni vantar þetta en þá var ég kannski með einhvern annan sem hefði einhverja aðra skoðanir á því hvernig maður ætti að gera þetta eða fattar þið? Já, því ef einhver myndi segja bara, nei, ég veit ekki alveg með þetta og þú kannski hættir við Já, en eitthvað sem væri kannski samt alveg flott þannig að já, ég held að því stundum hugsaði hvort maður ætti að vera með einhverjum öðrum í þessu en svo einhvern veginn fer það ekki lengra þegar ég er svona, ég veit ekki. Nei, það er einmitt, ég man ótrúlega vel þegar ég var að gera hérna, sérst ég gaf út hérna vegvísu uppskriftina og þegar ég var að byrja að gera bara svona fyrstu kannski 10 umferðinar, þá var ég bara, oi, þetta er bara ljótt. Og fór og sýndi hérna Sjöfn þetta og hún alveg bara svona, ég hveti samt til að klára og áður nú ákveður. Einmitt. Sem betur fyrir, þetta er vinsalasta öskrifti mín. Einmitt. Þannig að ég er ótrúlega ánað að hafa fengið þetta svona encouragement að hafa klárað hana. Að því ég var í alvörun að spáði bara, nei, ég verða að rekja upp. Einmitt. Maður alltaf veit ekki hvernig það lítur út sko í byrjun. Oft er einmitt svona eitthvað, og maður bara, er það? Já, það er ekki alveg málið. Ég veit ekki hvað ég á mörg byrjust ekki sko sem eru svona hálf. Að því ég bara, þú veist, og svo hef ég ekki eins og rakið upp og ég bara svona, nei, þetta er ljótt. En svo ætti maður kannski bara að klára þetta og væri þetta bara geggjað. Stundum líka þarf maður bara að horfa á þetta í svona nokkra daga vikur og melda þetta eins geta alveg verið sko já og líka hefur ekki maður kannski gerir eitthvað og horfir á þetta bara það er eitthvað ekki í lagi en horfir svo á þetta kannski svona reglulega og svo allt í einu klikkar bara ég þarf bara að breyta þessari umferð algjörlega, það er alveg hellingur stundum er ég bara með uppskrift af einhverju sem ég sé fyrir mér hausnum og ég veit ekki hvernig ég á að útfæra það af því það er eitthvað svona já, bara ég meina, sumt er bara flókið og ég er bara alltaf að hugsa það svo allt í hennu klikkar þetta gerir þetta svona og þá getur ég fara að byrja, þú veist, ég er eitthvað bara þú veist, ég er búin að hugsa þetta kannski í mánuði eða eitthvað bara, alltaf að velta einhverju fyrir mér. Það er svo góð tilfinning þegar maður akkurat kemur bara já, og svo þegar það virkar, það er bara geggjað. Það er bara haldið áfram og það er svo gott sko. En þú eins og þú sagði, fullt af berustykjum, þú prjónar þínar ofan og niður, þegar ekki? Jú, allar. Erst þú neðan og upp? Ég er neðan og upp. Já. Oh my god, nei. Oh my god, heyrðu. Er þetta ekki bara komið? Nei. Hvernig, ok, af hverju prjónar þú? Mér finnst áhugavert að heyra það. Hvað? Sko. Hvernig er að vera tímið top down? Já, sko, ég veit ekki. Mér finnst það bara skemmtilegra. Ég held að sé líka bara þetta að samina ermar og ból, ég held að það sé ekkert leiðilegri í heiminum sko þegar fyrstu umferðunar þetta er svo stíft og erfitt eitthvað og ég veit ekki, og svo líka mátunin þú veist, þegar þú prjónar ofan frá niður þú getur máta hana bara frá því þú ert búin að fitja upp sko og það er eiginlega það sem ég finnst eitthvað mjög erfitt að sjá hvernig peysan er í sniðinu eða læginu eða eitthvað, þú ert bara að máta bólinn og svo kannski eina ermi fattaru, það er eitthvað ég veit það ekki og mér finnst einhvern þegar maður hefur prófað og er komið á þá getur maður ekki snúið. Nei. En ég hef samt alveg hugsað að maður ætti að gera einhverju neðan frá upp því að það er alveg margir sem maður bara vil ekki prjóna ofan frá og niður. Setja það fyrir sig. Sama eins og ég er að hugsa verði ekki að gera líka veist, ofan og niður að því sumir vilja bara það. Já. En ég skil alveg einmitt þetta með að mátununa sko. Já. En ég bara missi lífsviljan að prjóna ermarnar og þurfa að snúa öllu stykkinu. Já, það finnst mér leiðilegt. Já. Og svo er það svona, að ég prjóna með sokkaprjónum, það er alltaf stingast í. Já. Veist, það er svo pirrandi. Skilur þig. En já, ég veit það ekki. Ég held að þetta sé bara eitthvað, þetta er bara trúarbrögð.
Ég held það bara. En þetta líka það sem svo gaman við prjónið, að þú finnur bara hvað henta þér. Einmitt, þetta bara fjölbreytt. Já. Og þú veist, eins og þú veist að gera lopapeysurnar, það náttúrulega klassíska leiðin að prjóna það neðan frá upp, þannig að þú veist, það eiga þannig sig að snúa þannig. Finnst manni? Mér finnst, sko, að því ég svo vön að gera það, þá finnst mér svo stinga með að mér finnst munstur snúa öfugt, eða lykkjurnar. Já, einmitt, ef það snúa hinn. Ofan og niður. Já, það það, sko. Sumir taka ekkert eftir því, sko. Nei. En já, mér finnst það eitthvað skrítið, allavega eins og þegar ég að prjóna, þá líður mér eins og ég sé að gera þetta eitthvað vittlust. Öfugt. Þegar ég fer ofan og niður. Já. Mér finnst það mjög skrítið. Já, ég veit ekki, já. Ég held líka að því að ég svo mikið að vinna með beirustykki að þá þarf ég að sjá strax að þetta, þú veist, ég sé það þá strax að uppskriftin að virka eða ekki. Þá ég ekki búin að prjóna alveg heilan ból og ermar og allt saman og svo bara, nei, þetta gengur ekki. Einmitt, já, ég lend alveg stundum í því, sko. Ekki það að þú getur þá sett öðru sem munstur, þetta er alltaf pæli, sko. Maður getur alltaf aðeins breytt í, sko. Já. En já, þetta eru skemmtilega pælingar og einmitt, maður það bara finna hvað, að ég svo vön að ég máta alltaf peysunar. Já, þó ég prjónin. Þeir eru bara komin upp að skiptingu. Ég er bara búin að læra, þú veist, hvar í handakryganum á mér peysan endar, eða sérst, liggur. Já. Þannig einhvern veginn að ég alltaf máta þar. Já, en það er bara, mér finnst bara geggjað þessi fjölbreytni. Að það sé, þú veist, einhver sé að skrifa svoleiðis uppskriftir sem eru neðan frá og upp. Því það eru mjög margir sem vilja prjóna það. Mjög margir. Mér finnst það svo að finna því. Mér líður eins og kannski flestir vilja prjóna ofan og niður. Það er svo mikið á Instagram og það er svo líka svona Instagrammaból. Kannski nútímalegra, þú veist, ég veit það ekki. Já, og það lítur svo vel út af myndum. Já, þú stillir upp svona halvri peysu eða eitthvað. Já, ég sammála. Það lítur sannlega betur út heldur en bólur og ermar bara og ekkert annað. Nákvæmlega, það er ekkert rosa kannski flott myndefni en já, en þetta er einmitt aftur, svo frábært við prjónið hvað það er bara fjölbreytilegt, hvað hentar manni. Nákvæmlega. Og eitthvað sem að maður er kannski fastur í ykkur verkefni bara, þetta er ekkert gaman, maður bara pröfa einhvern veginn öðruvísi. Já, læra ykkur að nýja leið. Læra, já, maður er alltaf að læra. Alltaf að læra, mér segja ég í lopapeysum. Ég var að læra nýja bæði hvernig maður tekur saman og eigur út. Já, það er alltaf hægt að læra, það er alveg svo leiðis. Já. Þetta virðist að vera einhvern veginn endalaust brunnur af aðferðum. Já, hann er það. Og svo er ég búin að vera að sjá einmitt á Instagram eitthvað íslensk affelling sem eru, ekki Íslendingar sem er bara the Icelandic cast off og maður er bara, þetta er aldrei séð. Ég man eftir að hafa séð þetta, ég bara mann að horta á þetta bara, hvað er hann að gera? Já, bara hvaðan kemur þetta? Já. Það er enginn á Ítalíu sem kannast við ítölsku affellinguna. Nei, mögulega. Að því þegar ég nefnilega lærði að prjóna í grunnskóla og þar var maður bara kennt að fitja upp og fella af og ég held bara að það væri þetta punktur. Það þyrstir ekki að kunna þetta annað eða aðra leið, nei. Og svo sér maður bara á Instagram að það er bara til 17 aðferðir til að gera sitt hvort. Það er bara svona, vá, mér finnst það alveg magna. Og svo heitir þetta alltaf eitthvað að voða mismundi. Sem er líka bara... Ég kann ekki margar aðferðir, en þú veist, maður er samt alveg þar að ef mann langar að prófa eitthvað, fer maður bara á YouTube og sér bara, þú veist, leitar að ykkur og prófa bara. Já, það er sem betur fyrir er einmitt YouTube, þetta er svo aðgengilegt, þannig að ef mann langar að pröfa og þá var það... Ótrúlega lítið mál. Já, það er það. Herðu, en hvað svona, þegar þú hugsar yfir ferilinn, hverju svona ertu stoltust af? Örugglega bara fyrstu peysunni, sko. Hvaða peysa var það? Hún heitir Svanur. Hún er með svona brugnu munstri á berustykkinu. Já. Og já, ég held bara fyrstu peysunni, sko. Það var barnapeysa fyrsta sem ég gaf át, sko. Svo strax ég að gera fullarins útgáfur og opnar útgáfur og ungbarna, ég er með alls konar. Það er bara allt í þessari línu er bara alls konar. Já, hún er ótrúlega falleg. Ég ekki það að vita það svo sannlega ekki margir, en hún heitir Svanur, af því að bróður minn hét Svanur og hann dó fyrir 30 árum síðan. Þannig að þetta er mér mjög svona, hvað ég segja, djúpt í mínu hjarta að nota þetta nafn á hann. Á þessu peysu. Ó, ég vil fá gæsa. Ég var bara 15 þegar hann dó. Þannig að... Það verður erfitt. Já. Það fallegt að þetta
að svona setja það í svona uppskrift. Já, Svanurinn einhvern veginn svona, mamma og pappi, þú veist, með enganúmer, Svanur á bílnum sínum. Svanurinn bara svona í öllu, í okkar, í fjölskyldinni, skulle ég segja. Einmitt. Þannig að það var ekkert annað nafn sem kom til greina á fyrstu uppskriftina. Einmitt. Þannig að vá, hvað það fallegt. Og þetta virkilega falleg peysa. Og ég hérna að sjá hún á heimasíðunni, bara mjög fallega myndir. Mjög pró. já, það rosalega pró. Ég held að hann sé mjög stoltur að þér. Já, ég vona það. Virkilega fallegar. Og einmitt bæði mér finnst það sætt þegar það eru bæði barna og fullorðins. Já, ég eiginlega bara næstu allar uppskriftina mínar eru til í barna og fullorðins. Já. Af því mér finnst það bara vera bæði barna og fullorðins, geta gengið bæði og mér finnst svo gaman að geta gert svona, ég get verið eins og stelpunar eða þú veist og fæðingarnir geta verið eins og eitthvað svona, það er ótrúlega gaman. Já, það er svo sætt. Það er ótrúlega skemmtilegt. Alveg bara heil og opinn og... Já, gróf og fín og barnagalli og alls konar. Alls konar. Bara hvað viltu? Hún er til. En næstu. Þetta er einmitt, þetta er, að því oft sér maður kannski eitthvað mynd á Pinterest. Og svo það er svo ómetanlegt að þú getur bara farið þarna síðan en það er bara til bara hvað útgáfu viltu, þú þarft ekki að gera það sjálf. Hvað viltu gróft gatt, það eru ekki til fyrir það. Nákvæmlega. Og af þessar peysu, hún er bara opinn og í alls, hún er virkilega falleg. En hvað heldur svona meðal tíminn á gefa út og skrifa uppskrift? Hvað heldur að sé svona fyrir hverja uppskrift? Það fyrir alltaf auðvitað að gefa út sokka eða kraga, en svona kannski peysu uppskrift. Það fyrir eiginlega bara eftir hversu hratt hún kemur til manns. Það er eiginlega bara það. Eða þú veist, hvað ég er lengi að þróa, því ég þarf alltaf að prjóna alveg heila peysu. Það er reyndar ekki rétt. Ég er alveg farin að gera það núna, en í byrjun þurfti ég að prjóna peysu og helst aðra og eitthvað, en stundum er það bara orðið þannig að ég get prjóna berustykki og ég get samt henni pröfuprjón. Af því að þú veist, ég sé bara að þetta er að virka og ég veit hvað ég þarf að gera fyrir ermatan, ég veit hvað ég þarf að gera fyrir bólinn og allt svo leiðis og ég græja það bara á meðan hún er í pröfuprjóni. Ég er stundum svolítið svona, ég er svolítið að drífa mig alltaf. Komið svo út. Já, og bara eitthvað, þú veist, ég þarf bara að koma svo frá mér. Það bara þarf að komast að stað. Já. En þú veist, meðal tíminn, ég veit ekki, það er allavega 2 mánuðir, þú veist, frá þegar maður byrjar og þú veist, svo fer bara eftir hvað eru fljótar að pröfuprjóna og ég vil aldrei, þegar ég er með í pröfuprjóni, ég set aldrei pressu á þér. Ég segi aldrei, skilur, þú veist, þær spyrja hvenær á að skila, bara, þú veist, það væri frábært eftir 6 vikur eða 8 vikur, en þetta er ekki stress, skilur. Ef þú nærði ekki, þá er bara allt í góðu. Þú veist, það er ekki vinnu hjá mér. Nei, nákvæmlega. Þú veist, og ég einhvern veginn, mér finnst ósanngjarnt krafa að setja, þú verður að vera búin með þetta eftir 3 vikur. Já, annars getur ekki tekið þetta. Nei. Þú veist, það fattar við. Og stundum er það líka bara þannig, ég þarf bara berustykki og skiptinguna frá þeim. Ég veit hvað fer mikið magn, ég veit hvað, þú veist, restin er í lagi. Einmitt, nákvæmlega. Þegar maður er búin að gera þetta svona nokkur sinnum, þá er hægt að gera það svo leiðis. Það er þetta frábær hugmynd. Ég sá líka ekkert mann varst settur í stóri hvort eitthvað áhuga á svona óvissu pröfuprjóni. Að því að þú varst ekki alveg búið með. Já, það var þetta allt annað verkefni, sko, þegar það var svona, ég tók að mér svolítið stórt verkefni, sko, og ég vildi ekki birta mynd af peysunni neins þar áður en að, Já, það var svoleiðis. Já, þannig að það var eiginlega svoleiðis, sko, þannig að þú bara, þetta er peysa, langar ykkur bara, en það finna bara að það voru allar alveg ótrúlega æstari að fá að prjóna alveg án þess að vita neitt það, maður bara, ok, viltu kannski sjá fyrst á hann og segja já, sátt. Já. En, já. Sér hvað trista þú ert að gera svo fallið hluti, það er allt fallið sem þú gerir. Æ, takk fyrir það. En já, þú veist, það var mjög skemmtilegt, það virkaði. Það er einmitt þessi peysa sem ég meina fyrir frá mér. Já, það? Já. Ok, og kannski spurum alltaf hvert með á prjónunum. Það er bara strax í það. Já, þess vegna. Ertu búin að gefa hann út, þessi sem var óvissu? Nei, hún er ekki komin út, ekki hjá mér, en hún hefur alveg verið birt út um allt og af því að ég var sérst beðin um að búa til uppskrift að peysu fyrir konu sem er með svolítið marga fylgjendur á Instagram af því hún er að fara að búa til einhverja sínar eigin línur í sérst peysum og eitthvað sem hún er að fara að selja, sko. Já. En ég verð með þessa peysu á minni síður líka, sko. Hún fyrir bara í sölu næstu viku, sko. Ok.
Spennandi. Já, þannig að hún að fara að láta prjóna þessa peysu og fleiri og Já. selja þér og ég heldur segja alveg með að við erlenda markað sko. Já. Þannig að ég var einhvern veginn mjög feimin að sína eitthvað frá þessu alveg strax sko. Þannig að Já, við ég myndum að skil sjá þig. hvað gerist. Já, Þetta er spennandi verkefni. já Gaman að það var alveg skemmtilegt sko. Já, Svona tilbreytingi í því sem maður er að gera. já, einmitt. Já, þú veist, er þetta þá eitthvað sem að þú varst beðin um að gera að þú fyrst að hanna? Já, eiginlega bara sko. Þú veist, Ok. þannig að ég bjóð þetta bara til og já. Þetta er svona klassísk lópapeysu uppskrift í svona nútímalegri búning, skulum við segja. Já, Klassísk og nútímaleg. það er svo gaman að gera með svona eitthvað sitt spinn á okkur klassist. Já, svona þú veist, lópapeysu munstur með allt öðru sér sniði. Já, já, einmitt. Þannig að það var mjög gaman. Ok, spennandi. Ég lakka til að sjá. Mm Þú ert allavega með mjög skemmtilega liti í þessu. Hvaða garn ertu með þessari peysu? Herri, ég er að nota, það heitir Pasquale í Sayama og Titicaca í aðalit og svo er ég með ótrúlega skemmtilegt garn í litnum, eða munsturlitunum sem er sko blanda af íslenskri ull og merino. Það heitir, ég veit ekki hvað nafnið á þessu er almennilega, ég held að segja Valkyrie Fibers, svona Valkyrju þráður, skulum við segja. Það er mjög flott, þannig að svolítið öðruvísi. Ótrúlega mjúkt. Ég eiginlega bara trúi ekki að þetta sé íslensk öll í þessu. Nei, einmitt, og þetta verður ennþá mikilvægt þegar maður þværi þetta sko. Já, Það verður mjög flott sko. og já, hvar færst þetta? Garn í gangi, auðvitað, nei. Þar, Já, ekki Sayama og já, það er úr röndum á Sauðárkróki. Já, Þannig að svona blanda á báðum búðum, þessi peysa. og þú ert alveg svona einmitt að mixa mismundi garni saman. Ég finnst það svo gaman. Það er eiginlega skemmtilegast. Já, Bara fara algjörlega út fyrir kassan, einmitt og pröfu eitthvað. gera eitthvað bara, já. Það er svo skemmtilegt, þú getur fengið svo alls konar áferð á því. Það er bara, já. Já, og líka einmitt, þú veist, það er hægt að prjóna einmitt þessar lópapeysur í hvaða garnirunu sem er. Nefnilega, sko, það er Það alveg, er ekki verið lópin en maður fílar ekki hvað stingur. nei, og það er alveg margir þar, Já, en þú nefnilega. veist, en já, Henni er bara til endalaust af garni og garntegundum. Þú ert búin að vera að pröfa alls konar, eða ekki? Þú ert búin að pröfa mjög svona... ég er búin að pröfa alls konar, Það ekki? ég er alveg rosalega nýjunga, það verður alveg að segja þessu er, Og þú ert líka svona glískjörn. mjög, Þetta glimmer. já, Ert þú búin að finna glimmergarn sem er mjúkt? Er það til? ég veit ekki hvort það er til, sko. Ég var að klára peysu sem er með palliatið þræði í og þú finnur alveg fyrir palliatunum, sko. Já. En það er ekki svona, mér finnst það ekki vera stinga mann beinlínis, Nei, en hún verður aldrei mjúk peysan, sko. nei. Þannig að, nei, ég held ég ekki, jú, ég er eiginlega að ljúga. Það er hérna þráður með svona litlum palliatum í sem að hann festar á nokkrum stöðum. Þannig allavega ég hérna garn í gangi, heitir Make It Bloom og þá er þetta svona eins og örfín og bómullaþráður og svo er svona pínu litla blóma palliatur og þú finnur ekkert fyrir því, sko. Og það kemur bara svona ótrúlega skemmtilegt svona smá, miklu minna heldur en svona alvöru palliatur þráður, Já, en það kemur ótrúlega vel út ok. og það stingur ekki, lofa. Ok. Þannig að það er alveg til, sko. Já, það er, maður bara fyrir skurglega, 15 ár með eitthvað, prjónaði eitthvað peysu sem að, úr svona glimmeri, það Já. var alveg bara, það stakk svo mikið. Já, það má eiginlega ekki vera meira en bara smá, sko. Nei, Það getur alveg stungið, sko. já, Og bara rispað eiginlega. Það er alveg einmitt. bara svo grjótast. Það gerir svo mikið fyrir peysuna, sko. Já, það er eiginlega það, sko. Það er ótrúlega gaman, sko. Og líka ég get ímyndað mér að börn myndi vilja glimmer, sko, en þau myndi ekki geta verið í þeim. En nei, dætur mína voru mjög hneykslega þegar ég var að klára þessa. Þetta er sko fjólublá peysa sem ég var að klára með svona alveg smá eins og bleik fjólblá pallettum og þær voru bara, veitu, varstu prjónandi handa þér? Já, Í alvörunni, erum við ekki að fara að fá svona? Ég bara, jú, kannski bara fáið þið líka. einmitt. Það var mjög hneykslega. Ég skil verið vel, sko. Þetta var mjög flott peysa, ég sá hana mitt hjá þér. Takk fyrir. Já, hún er alveg, maður er eins og diskókúla. Það er alveg svo Já. leis. Aðeins að hrist upp í
Það verður að vera gaman að þessu. Já. Já. Nákvæmlega. En hvað svona, myndir þú segja væri uppáhaldsgarnið þitt? Er hægt að velja? Það er erfið spurning. Þetta er rosalega erfið spurning. Ég var einmitt að spyrja það í gær, vinkonu mér spurði, ok, þú mætti bara velja eina búð til að versla í, bara forever, þú veist, prjónabúð. Ég bara, ég geta ekki, þú verður. Hvað myndir þú velja? Nei, ég geta ekki, og ég gati í alveg bara ekki svarað, sko, að því ég bara, en þá get ég ekki nota þetta og þetta og þetta og þetta. Einmitt. Nei, veistu, ég hef svo gamla að prófa nýtt og ég er aldrei að prjóna alltaf úr því sama, sko. Alls ekki, sko. Þannig ég get ekki valið. Nei, þetta er nefnilega mjög erfitt, sko. Já. Þú ert þá hrifin að svona, einmitt óvissunni. Já. Að svona pröfa og sjá hvernig það kemur út. Ég finnst svona skeri einhvern veginn, að því lópin er bara eins. Já. Ég prjóna peysuna þvæjana, hún er bara eins. En ef maður fer að prjóna úr ykkurum, að því maður hefur séð ykkur að prjóna eitthvað, svo verður það þrem starra. Já. Þannig maður þarf kannski svolítið að þekkja gatni, að vita að gera prjónfræstupröfunni. Jú, einmitt, nei. Þegar maður prjóna alltaf úr sama, þá þarf maður ekki að gera. Nei, þá þarf maður þess ekki, sko. En mér finnst bara alveg ótrúlega gaman að prófa alls konar. Það er alveg þannig. Ef ekki við nýtt gatni þessar búðir sem ég vinn mest með, bara, oh my god, ég er alveg að bílast, ég verð að fá, má ég prófa? Já, en þannig líka, ertu ekki líka að fá stundum, þú farði eitthvað gatni í hundunar og farði þá ekki svona einblástur í, Jú, sé eitthvað fyrir mér úr því, bara, já, þetta er fullkomið í akkurat þetta. Já. Þannig að, jú, algjörlega. En eins og segi, ég held ég gæti ekki valið upp allt. Nei, það er alveg erfitt, en svona efni, þú veist eins og móher eða... Ekki móher. Þú ert ekki móher? Ég er ekki móher, sko. Nei. Ég bara get ekki móher, sko. Er það svona áferðin? Já, það er eitthvað áferðin, það er aðalega hálsin, sko. Þú veist, það er eitthvað hárin, eitthvað hreyfast í hálsunum á mér, ég trillist, sko. Þannig, nei, það er sannlega bara minnst spennandi, en svo finnst mér það samt svo fallegar, móherpeysu. Það er alveg óbóðslega fallegar og ég reyna alltaf öðru hverju og svo bara, nei, þetta er ekki hægt. Get ekki. Þannig ég meiri svona einhverjum alpakka fylgithráðum eða eitthvað. Já, alpakkan er sjúklega mjög. Já, sumt getur stungið, sko. Er það? Já, en alls ekki allt, sko. Nei. Alls ekki. Nei. Ég hef eftir að læra svo mikið, ég er bara komið með þetta, kannski 300 alpakka öll og þá hugsa ég bara, alpakka er mjögt. Já. Það er kannski ekki. Jú, mest að því, sko. En þú veist, þeir sem eru rosa viðkvæmir geta alveg stungið, sko. Ok. Þetta er svolítið svona, ég get nú ekki sagt kannski frumskóður, en þetta er svo, það er bara óendanlega mikið. Endalaust úrval og eins og ég segi, ég er bara svolítið nýjunga hérna, bara ekki samt í öllu, í þessu. Já, með gatninu. Og kannski á möskarum. Já. Það var að pröfa eitthvað nýtt og það er eiginlega svolítið svo les. Já. Það gæti verið betra gatn, það gæti verið fallegra, það gæti verið mýgra, það gæti verið svona. Það er áhugavert, að ég er einhvern veginn, ég veit bara þetta virkar og þá held ég með það, en mér langar samt svo að pröfa en það er eitthvað að halda aftur á mér. Já, ég hveti til að pröfa. Ég pröfa allt. Bara, já. En finnst þér ekki leiðilegt að kaupa þér að mynda eitthvað gatn og svo er það ekki, svo fílar það ekki? Það er rosalega lítið gatn ég fíl ekki. Já, kannski. Ég á svo mikið af gatni og þú veist, já. Ég get falið á bakvið, þú veist, ég bara vinn við þetta. Þú vinnur við þetta, já. Ég verð bara að eiga ógeðslega mikið af gatni. Ertu með stóran lager heima? Já, allt og mikið, það er alveg þannig. En ég er með sérherbergi fyrir þetta, þannig að já, þannig það er ekki fyrir neinum. Nei, en svo eru eiginlega allar hirslur núna orðnar fullar af gatni og ég bara, Jesús, nú þarf ég eitthvað, ég þarf bara annarkvæmst að gefa eitthvað, að því þú veist, svo, ég veit ekki, ég á náttúrulega bara búin að eiga gatn ógeðslega lengi og sumt bara held ég sé ekkert frá prjónur, maður ætti að gefa það. Og ég gef reyndar alveg í skólan hjá krakkarum mínum og leikskólan og eitthvað svona, hefur verið að gefa afganga því ég er ekkert rosalega afgangum. Nei, þú ert ekki þar? Nei, ég er ekki þar. Nei, ég hef ekki séð svona afgangapeysu eða eitthvað frá þér. Nei. Ég nefnilega er sama. Ég á mjög erfitt með afgangun, en ég geymi það því ég gæti. Ég gerir stundum húur og vettlinga og eitthvað svona einstaka sinnum og þú veist, þegar ég gerir dúkkufötin, það var ógeðslega sniðugt í afganga, en
það verður náttúrulega alveg fáralega mikið magn af afgöngum, sko. Já. En ég er duglega að gefa, ég reyndi að gefa ömmu minni þá, því að hún hérna prófum svo mikið á sokkum og vettlingum. Ok. Og hérna, þannig að hún hefur fengið alveg helling líka, sko. Ok, það er ekki bara í mörg ár upp í skáp? Nei. Ekki allt? Ekki allt, sumt. Já, sumt. Og svona kannski tímar ekki að láta frá sér? Nei, Gæti komið eitthvað? Gæti notað þetta í eitthvað, kannski mögulega einhvern tíðan. En svo kannski smellur, ég var með gatnirna bara í 12 ár sem ég var ekki búin tíma að láta frá mér og svo allt í einu bara, þá kom hugmyndin. Já, nákvæmlega, þannig að þú veist, maður þarf að eiga helling, maður veit ekkert hvenær hugmyndin kemur og þú veist, þá þarf ég að fara í búðina og kaupa, þú veist. Nei, ég veit ekki, ég stundum hugsa hvað þetta myndi endast mér þar ég á, hvað ég gæti verið lengi á hans að kaupa gatn og þú veist, ef ég mætti ekki, nákvæmlega, þá þurfum að endast mér í 10 ár. Það geti alveg verið. Ég hugsa það. Þegar maður er í svona, hvað maður segja, sköpunar, svona flæði, þá er rosalega erfitt að takmarka sig. Ef þú til dæmis myndi ætla að núna bara, ok, ég ætla ekki að kaupa nýtt gatn í ár, þá gæti það haft áhrif á þessa svona sköpun sem maður gæti alveg verið, sko. Þannig að það er svolítið, viljum að taka þá áhættu. Já, nei, það er náttúrulega mjög vont, sko. Að því mitt, eins og segir, þú farði eitthvað gatn og það getur gefið þig að skrifa nýtt. Já, svo getur líka bara komið eitthvað nýtt gatn sem maður bara verður að prófa. Já. Ég pínu þar, ég er náttúrulega alveg rugluð í þessu. Ég veikina það alveg. Já, en þetta er líka bara þetta er áhugamál og vinnan og allt saman, þannig að þú veist, má maður það bara aðeins. Já, nákvæmlega. Líka þegar maður er að skapa eitthvað svona sem að þú ert svo vonandi að fara að fá þetta tilbaka. Þú kaupir nýtt gatna því þú ert að gera uppskriftina og selur það. Þannig að vonandi. Hefurðu gefið út uppskrift eins og til dæmis ég gaf út eina uppskrift og ég hugsaði þetta verður bara banger. Þessi verður vinsalasta uppskrifti mín. Ég er búin að selja 4. Já, ég hef alveg gert það. Ég er bara eitthvað, þetta er alveg svo ógæðslega flott. Þetta er bara, og svo er maður bara, er það ekki fílað þetta? Hvað er þetta? Jú, ég hef alveg lendið í eitthvað sem er bara eitthvað, ekkert að gerast, ok, þá, alltilega. Finna eitthvað annað. Jú, og svo kannski verður eitthvað alveg fáránlega vinsælt sem maður er alveg bara að byrja, þetta var nú ekkert svo geggjað, eða svona, þú veist, ok, alltaf. Mér finnst það eitthvað sem ég myndi segja ég á einu uppskrift sem ég finnst ekki flott en ég gaf hana samt út ég er búin að selja fleiri af henni heldur en þessa sem ég held yrði bara vinsalasta uppskriftin. Það er ótrúlega magnað. Það er, já. Þannig að þá maður kannski bara gefa svolítið meira út af ljótum uppskriftum. Já. Nei, það er svo gaman hvað mismunandi hlutur höfðu til. Það er nú það, sko. Þetta er ekki bein lína, sko. Alls ekki. Nei. Mjög mismunandi hvað fólki finnst flott. Mjög, og svo getur það líka verið kannski litasamsetningin í prófarkapeysun sem þú gerðir. Algjörlega, og eða myndin sem þú tókst eða eitthvað, þetta bara var ekki að höfða til, þú veist, fólksins. Og stundu þarf maður að hugsa það alveg þegar maður býr eitthvað til, sko, að hafa þetta í svona Instagram vænum búningi eða þannig. Já. Þó mér langi kannski að gera bara eitthvað allt annað lit. Og þá er ég bara eitthvað, jú, þetta kemur bara betur út svona. Já, nákvæmlega, einmitt. Þannig að maður hugsa það alveg, sko. Já. Ég gerði það líka, sko. Og ég kannski föst í mitt, þú veist, Íslandingarna vilja kannski, eða þú tengir örugglega ekkert við þetta, vilja kannski svona jarðliti. Bara þögg, bara, hvað er það? Tengi ekki við þetta? Nei, jú, en þú veist, bara, ég meina, Instagram er bara rosalega beis og brúnt. Já. Það er bara svo leiðis. Og sko, þú veist, þegar ég fer í útilegu, þá finnst mér langt flesti verið í hvítu, grári, svartri, brúnu, þú veist, og lópapeysum. En ekki bleikum og fjólbláum og gulum. Þannig að það er kannski svona eitthvað sem ég hef kannski meira verið í en langar alveg að pröfa. Ég var alveg svolítið þar, sko, en ég er algjörlega ekki þar núna, ekki í dag, sko. Mér finnst bara svo gaman prjónulitum að ég bara, þú veist, það bara gefur manni eitthvað. Þú settir í stóri, segi daginn, þetta var örgulega fyrir að eitthvað, þú varst að tala að maðurinn hefur verið að tala að þú verður alltaf með einhvern ákveðin lit. Og þú hefur verið að fara yfir peysuna einar þar væri allir í þessum lit. Já, það voru allar beys. Já, ég nefnilega,
ég hugsa að ég veit hvaða litur þetta. Ég var að hugsa bleikan. Já, sko, það voru fyrir stelpunna mínar og Já. þú veist, ég áalveg, það er næsti litur á eftir, skilur beige, sko, en þú veist, þetta var bara eitthvað svona öryggislitur á tímabili eitthvað, þú veist, en þessi til mjög margir fallegi beige litur, en ég bara, allt í hennu fekk ógeð, allt í hennu bara voru alla peysuna mínar svo leis. Já. En þú veist, bleiki liturinn náttúrulega, þú veist, ég er náttúrulega bara, já, það vita allir að ég er þegar maður er að skoða á eitthvað svona eins og Garnival eða eitthvað, þú veist, það bara, já, hérna eru bleiku litirnir, já, takk, ég er að koma. Þú veist, jú, ég er að náttúrulega, og að því ég á náttúrulega 2 stelpur sem eru sjúkar í bleikt ennþá, þá er útrúlega gaman að kaupa eitthvað svona neon bleika liti, af því þær vilja það. Já. Þú veist, þegar þú litlar, þá var þetta allt svona eitthvað dusty rose og svona eitthvað útla mjúkir, bleikir og fallegir og eitthvað svona antikt bleikt og eitthvað, nei, nú er þetta bara neon. Sem að gera það verkum að ég fann að nota meira því mér finnst það bara flott, sko. Já, og þú ert líka með merkið, þetta er bleikt og svona. Já. En mér finnst þú vera með mjög svona litaglöð, þegar eins og þessum búin að vera að posta núna nýlega á Instagram. Já. Ég er alveg það, sko. Já. Það var nú eitthvað frétt eitthvað daginn sem ég las á Vísi eða MBL, man ekki eitthvað einhverja gráa, þú veist, það er allt svo grátt hjá öllum. Já, millennial grey. Já, það er allir gráir, allt grátt, grái bílar, grá húsgögn, allt grái veggir og þú veist, fólki verður bara dapust. Einmitt. Nei, alveg, ég get ekki grátt, sko, ég bara get það ekki. Ég er alveg bara komin eitthvað langt frá því, sko. Já, ég er samt ég er beige megin, ég er ekki grátt, það er of svona mitt. Já, ég er meira það, sko, eða var þar, nú er ég að reyna að færa mig. Já, ég er svona ennþá eftir að... Þú verður að fara að búa til einhverja lopapeysu með einhverjum neonlit. Já. Skora á þig. Ég er búin að gera eina barnapeysu. Aha, já. Ok. Með sko bleikum, fjólblám og svona turkis. Já, ger fullu þess. Já, ég á ennþá litina, sko. Já, ekki sem gerir það líka. Já, það er svo gaman. Það er nefnilega, ég brosa alltaf þegar ég sé þessu peysu. Já, einmitt. Af því að veit þér gleði. Já. Litirnir hafa áhrif, sko. Já, þeir gera það. Já. Svo svona, ég veit það ekki, mér finnst, ég er alltaf í svörtu. Já, þú ég sé í blárri peysu í dag. Svolítið svört líka, sko. Já. Það er alveg, ég samt reyndi að taka máða því ég var verri, sko. Ég var bara alltaf í öllu svörtu, sko. En ég reyna alveg að, aktíft að reyna að færa mig frá því, sko. Já, ég er hérna í blárri peysu, þetta er eina held ég peysan sem ég er búin að kaupa síðustu 3 ár sem er í lit. Í alvörunni? Já, ég er svona einmitt að reyna, taka lítil skref. Já, ég meina, maður þarf að byrja einhvers staðar. Maður þarf að byrja einhvers staðar, sko. Þannig að ég er nú bara inn í daga því að ég er hérna með gifs og þetta eru eina fápeysan. Kemst yfir. Nákvæmlega. Já, þetta er, já, heyrðu, ég var hérna búin að skrifa nokkra spurningar. Ertu með eitthvað svona prónatips fyrir byrjendur? Bara ekki vera hræddir. Já. Ekki, þú veist, ekki láta uppskrift, eða ekki láta, þú veist, ekki kannski uppskrift, ef þú sérðu einhverja myndir af einhverjum peysum, ekki láta það hræða þig. Það eru svo miklu einfaldara heldur en maður heldur. Já. Ég held að það sé svona aðalatriði að það geta flesti prjóna allar peysur. Það er bara þannig. Ef þú kannt ekki prjóna, slett og brauðið, þá bara getur þú gert allt saman, sko. Já, er það ekki? Jú, ég held að það sé aðal bara ekki vera hræddur. Einmitt. Bara go for it. Og líka ef að þú þekkir engan sem kann að prjóna, það eru fullt af svona prjóna hittingum. Já, út allt, sko. Það finnst öllum, mér finnst ótrúlega gaman að hjálpa fólki. Já, mér líka, sko. Það er bara ótrúlega skemmtilegt. Þú veist, eins og það er í garni gangi, þú veist, það er rosalega mikið af fólki sem kemur þangað. Bara, þú veist, gengur inn á götinu og er að biðja um aðstoð og sest niður og prjóna og þú getur alltaf gert eitthvað svoleiðis þegar þú ert að byrja. Bara ekki vera hræddur við að tala við, þú veist, ég held að í öllum prjónabóðum sé starfsfólki til að hjálpa þér. Já, þú veist, þær hjálpa með allt þó þær hafa ekki keypt gatni eða uppskrift eða neitt þar. Það er bara, já, ekkert mál, hvað segirðu? Þú veist, og ég trúi því að flesti gera það, sko. Já, algjörlega. Þannig að maður, einmitt, sammála því. Bara byrja, þarf að taka þetta til mín, ég langar í svona að pröfa svona öðruvísi, ekki bara alltaf lopapeysuna. Já. Þetta lúkkar alveg skeri, en þú ert greinilega mjög fær að prjóna, ég sé það hérna heima hjá þér, þannig ég hef engar áhyggjur af þér. Já, maður þarf að fara út fyrir þægindarnar, að því mitt, það er óendanlega sem maður getur lært. Já.
ég alltaf svona föst í því sem ég kann. Þannig að, en já, taka bara skrifið. Já, algjörlega. Já, en hvað svona, maður alltaf með eitthvað svona, hvað sem heitt á kolunum. Nei, eitthvað svona í gangi, jökla einhverju. Hvað heldur svona meðaltali, ertu oft kannski með margar bæði uppskriftir í vinnslu og í pröfuprjóni svona? Það rosalega misjafnt, en ég hef einu sinni nokkur sem verið með 8 uppskriftir í pröfuprjóni í einu og allt mjög mismunandi. Ég mæli ekki með því. Nei. Því að það er mjög erfitt að muna sko, þú veist, að því maður þarf stundum að vera bara með þessa uppskrift alveg bara í, já, þú veist, þú verður bara að muna hvað þú ert að gera og þetta var ekki málið. Ég áttaði mig mjög fljótt af því að ég var alveg bara fann að rugla á milli uppskrifta, þú veist, þetta voru peysur og kjólar og húur og alls konar og ég bara, býtu, svarar eftir það að fletta þessu upp, þú veist. Þannig að, en þú veist, það eru samt alltaf svona 1 til 3 í pröfuprjóni, myndi ég segja, svona meðaltali. Það er mjög sjaldan bara engin, sko. Nei, nákvæmlega. En maður á samt að reyna að halda sig innan skynsamlega marka. Já, því það, ég tengi við þegar einhver sendir, ég að pröfuprjóna og maður eitthvað svona, hvað ert að pröfuprjóna? Maður man ekki hver að gera hvað. Nei, þú veist, maður þarf að fletta allir upp. Ég man ekki allar tölur í öllum uppskriftum, sko, mjög langt frá því. Þannig að mikil vinna. Já, það er alveg þannig. Er ykkur að detta úr pröfuprjóni og koma í sölu fljótlega? Já, ég var að gefa út í gær fyrir þetta, hann er þess að sparapeysu sem heitir Elsa eftir mömmu minni. Já, ég er alltaf með allar uppskriftunar eftir einhverjum, en þú veist, já, það er bara og ég er með ungbarnalambúsettur sem er líka löngu tilbúin og þarf bara að færa sölu. Þetta er stundum stoppar á mér, það er tæknivinnan og eitthvað og það er allt tilbúið og ég bara átt að íta á enter og eitthvað. Og ég veit ekki akkur er ekki búin að því. Og svo þessi peysa sem ég var að tala um áðan, hún kemur líka í sölu í vikunni, sem er svona lopapeysu, nútímalega taka á lopapeysu, skulle við segja. Já, þú veist að sína mynd, hún er virkilega falleg. Takk fyrir það. Hvað heitir hún? Hún heitir Jökull. Jökull? Já. Hvernig færðu, það sem mér finnst erfiðast í öllu ferlinu er að velja nafn á uppskriftina. Hvernig ert þú að velja nöfnin? Það er bara eitthvað úr umhverfinu, sko. Eða, þú veist, og svo er rosa mikið að nefna eins og þú veist, eins og að tala um Svanur og Elsa og svo heitir þetta móðursystur minni, svo heitir þetta frænku minni og vinkonu minni og eitthvað svona, þú veist, ég veit ekki, þetta er bara eitthvað. Og svo er rosa mikið í fuglanöfnum og náttúrunni og eitthvað. Mér langar allavega alltaf að nota íslensk heiti á allar uppskriftir. Það er alveg einhvern veginn. Finnst það einhvern veginn, það hefur einhvern veginn ekki verið erfitt, en svo kannski fer það að verða erfitt en bara að vera að búa með öll nöfnin. Já, einmitt. Það má alveg vera að endi þannig, sko. Einmitt. En það er svona allavega það næsta sem er að koma, sko. Ertu þá með svona einhvern lista eða velur bara hverju eina? Sérðu bara þegar hún er komin bara okkur, þetta er Elsa? Já, ég er alveg þannig, sko. Ég get ekki haft, þú veist, þetta þarf bara að passa saman. Og stundum tekur þetta einhverju dag og ég er að prjóna eitthvað og bara, hvað á þetta að heita? En stundum er ég bara með hugmyndin í hausnum og þá veit ég hvað hún á að heita. Já. Það er bara, þetta er þessi, sko. Já. En hefur einhvern tímann hugsað um nafn og hugsað, ég ætla að gera peysu fyrir þetta nafn? Nei, ég held að aldrei koma þeirri átt, sko. Nei. Held ekki. Nei. Ég hef einu sinni gert það. Það var mjög gaman. Já. Það er svona hanna fyrir. Já, það er svona, það er auðvitað öðruvísi svona vinnan í kringu það, eða svona þannig. Já. Ég hafði þarna samband við Bubba, hvort ég mætti nota nafni Blindsker. Já. En varstu ekki komið peysuna? Nei. Já. Ég var búin að gera peysuna en svo var ég með aðra auka ef hún þætti hún ekki falleg. Já. Senda hún að þessi en það gæti líka verið hinn. En ég svona teiknaði það eftir Blindskeri. Ég var einhvern veginn að hugsa eitthvað sker, að ætla að hafa þetta svona eitthvað og hún var þá að vera merskilinn eða reyndi einhvern veginn að hanna hana svona út frá því. Já, það er svolítið skemmtileg vinna örgulega. Já, svona þessu öðruvísi. Þetta er svo gaman, þetta er allt svo glæðandi. Bara hugmynd að vinna. Já. Það er ótrúlega skemmtilegt. Þegar þessi þáttur kemur út, þá verður þessi peysa komin út. Já. Hvet allar til að fara og kíkja, hún er virkilega falleg. Takk fyrir það. Þannig og bara eins og allar uppskriftirnar inn á síðunni. Takk. Kíkið við á sunnamaria.is og á Instagram, sunnamaria eða ekki. Er það .is líka á Instagram? Jú, það er líka .is það er. .is. Kíkið við á hana, þetta eru ótrúlega fallegar uppskriftir
Heyrðu, þá bara erum við að klára þennan þátt. Er þetta ekki bara flott? Bara frábært, takk fyrir að bjóða mér. Já, Ótrúlega takk gaman fyrir að koma. Já, takk fyrir Smá að koma. svona hjallegað yfirstiga. Já. Það er eitthvað pínu skeri að fara í svona, þó maður tala inn á Instagram alla daga. Mér finnst það svo fínt. Já. Þú veist að þú kemur í myndavélina, mér finnst það svo skeri. Já, ég er bara eitthvað, mér er alls sama. Þetta hverfur eitt smástund, nú er ég bara, það geta allir hlusta á það hvernig sem er, nei. Nei, þetta er bara skemmtilega þáttur. Mér finnst þetta mjög gaman að kynnast þér. Mér finnst svo gaman Sömuleiðis. að tala við, nú fer ég alveg svona kerfi þegar ég tala um mig. Já, takk. Og mér finnst líka svo gaman að tala við eitthvað sem er líka að gera þetta og sérst bara almennt fólk sem er að prjóna og svo gaman að heyra hvað við erum oft ólíkar og eitthvað sem og hvernig sérst hugmyndina koma til þín og svona hvernig maður horfir á hlutina. En samt svo líkt, svo margt. Já, margt mjög líkt. Sko. En samt einhvern veginn líka með bara svona sína útfærslu eða eins og þú sagðir, það er svo gaman við þetta prjónsamfélag, það er pláss fyrir alla. Það er það nefnilega, bara svo mikið pláss. Það er bara alveg þannig. Þannig hveti ykkur öll til að bara fara að stað. Bara eitthvað að pæla. Já, og bara líka ekki vera feimin að hafa samband við ykkur og spurja. Nei, mér finnst það ógeðslega gaman. Ég fæ oft alls konar spurningar og mér finnst mjög gaman að, þú veist, einhver sem þú er ekki að byrja og bara faraði að stað, prófa það, byrja það, láttu vaða. Ég til dæmis sendi ekkert tímann á þig, ég var að vandrast með nöfn. Hvernig, er einhver regla, þú veist, maður svona kannski kannar, ég googla, þú veist, er það til? Já, nákvæmlega. Ef þetta er kannski bara einhver jakki hjá, þú veist, sóon eða eitthvað, þá ok. En ef þetta er bara til einhver lópapeysa, þá slepp ég því. En einmitt, maður bara pröfa að spurja. Já, að gera, sko. Mér finnst líka alltaf gaman að fá spurningar. Sammála. Hefurðu lent í einmitt eitthvað sem er að pröfa, af því nú byrjaði þú að pröfuprjóna og fór svo að gera sjálf. Hefur þú lent í eitthvað sem er að pröfuprjóna fyrir þig? Hefur svo gefið út sína ösku? Já, það er alveg nokkra, sko. Er það ekki? Jú. Það er svo gaman. Já, ég meina, þú veist, þær eru að læra af því að pröfuprjóna, alls og ég læra því líka af því, þú veist, bara, já, þetta er sniðuð leið til að gera þetta og þetta er sniðuð leið til að, þú veist, maður lærir öllu. Það er bara frábært og hefur hugmyndirnar og, þú veist, getur komið frá þér. Já. Það er bara æðislegt, sko. Þá ertu líka kannski með smá svona, ef þú ert feimin að spurja, þá ertu með svona smá svona aðgengi að hönnuðinum og getur þá spurt og sér líka hvernig þú setur upp uppskriftina. Oft eru svona kannski pælingar í spjöllunum og svona. Einmitt. Sem fólk þá kannski lært aðeins meira. Algjörlega. En já, mér finnst það einmitt virkilega gaman þegar maður sér eitthvað sem er búin að vera að pröfa sjálfur að gefa út. Já, mjög spennandi, sko. Virkilega. Herðu, þá bara segjum við þetta gott og bara aftur takk kærlega fyrir að gefa þér tíma og koma að spjalla við mig. Takk sem leiðis. Það var mjög gaman. Já, sammála því.